פיין. יעצט האלט מען דא דף ה' עמוד ב', all the way אונטן. תניא רבי שמעון אומר. אבער פאר מען גייט אהין גיין, לאמיר מאכן א פיצי סיכום וואס מען האט געזען נעכטן. נעכטן האבן מיר געזען אז די פר העלם דבר של ציבור איז דא דריי שיטות אין דעם. לאמיר געבן אביסל די נושא פון וואס מען רעדט דא. די criteria איז אז בית דין האט געמאכט א mistake. יא, וועלכע בית דין? לאמיר גיין מיט די רוב, ר' שמעון און די אנדערע, אז די בית דין הגדול שבירושלים האט געמאכט א mistake. זיי האבן גע'פסק'נט, לאמיר זאגן אז א געוויסע חלק פון א מצוה, יא, מען גייט שוין אלעס אריינלייגן דא, אז עפעס וואס אין הצדוקים מודים בו, וואס איז נישט מפורש אין די פסוק, איז נישט קיין עקירת כל הגוף, ס'איז דא א פרט לאמיר זאגן אין הלכות שבת. די גמרא געבליבן, לאמיר זאגן אז זיי זאגן אז חרישה איז מותר בשבת, אז די מסקנא דאס איז qualified. so, דעמאלטס איז חרישה איז חרישה נישט גוט ווייל דא איז צדוקים מודים בו. ווייל שטייט מפורש אין די פסוק בחריש בקציר תשבות. איז so מען דארף זאגן, אונז גייען מיר נעמען עפעס איין צדוקים מודים בו, לאמיר זאגן, איך ווייס נישט צו צו, איך ווייס נישט צו די צדוקים זענען מודה אין אלע ל"ט מלאכות, איך ווייס נישט. יש לעיין, פארוואס זאלן זיי מודה זיין אין די אלע ל"ט מלאכות? יא, so מען גייט גיין אין א אין א, עס איז דא א פרט אין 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 חרישה לאמיר זאגן אדער whatever עס איז, וואס דעם איז איז א א פרט אין א אין א חילול שבת אדער אין א חלב, וואס בית דין האט געזאגט אז דאס איז okay. יעצט וואס איז געשען? בית דין, אין די בית דין הגדול שבירושלים, אלע דיינים זענען געווען present, די ראש בית דין איז געווען present, קיין איינער פון די דיינים זענען נישט קיין ממזר אדער א נתין אדער א סריס, אדער whatever, ס'איז א כשר'ע בית דין, א כשר'ע טאפ, א כשר'ע לעפל, אלץ איז געוואלדיג. ס'איז געווען בדבר שאין הצדוקים מודים בו, ס'איז געווען עקירת חלק מדבר נישט כל הדבר. יעצט, בית דין האט געמאכט א mistake, רוב כלל ישראל האט עובר געווען אויף דעם, בשוגג, פשט איז זיי האבן געפאלגט בית דין, און בית דין האט געזאגט ס'איז okay, האט מען עס געטון, האט מען געגעסן, האט מען געטון די מלאכה, רוב כלל ישראל האט עובר געווען, יעצט די הלכה איז אז כלל ישראל דארף ברענגען א פר אדם דבר של ציבור, ווער ברענגט די קרבן געווען דריי שיטות, ר' מאיר זאגט אז די בית דין זיי ברענגן איין פר, פיין, אויב ס'איז עבודה זרה ברענגן זיי א פר מיט א שעיר, פיין, so איין פר. רבי יהודה זאגט, יעדע שבט ברענגט באזונדער א פר, 12 פרים. רבי שמעון זאגט, יעדע, ביידע, גם וגם. אלע שבטים יעדער איינער ברענגט באזונדער א פר, און די בית דין אויכעט, די בית דין אליין ברענגט א פר. דאס זענען די דריי שיטות. אונז גיימיר זיך יעצט נעמען דערצו, און אונז גיימיר זעהן וואס וואס מען מאכט דא. תניא רבי שמעון אומר מה תלמוד לומר, דאס איז די קרבן וואס די לווים האבן געברענגט ביי די מילואים, פר שני בן בקר תקח לחטאת. אז דא די צווייטע פר, דאס זאל זיין א חטאת, די ערשטע איז א עולה, די צווייטע איז א חטאת. נו, וואס דארף שטיין פר שני? וואס הייסט פר שני? אם ללמד שם שניים אז דא איינס א עולה איינס א חטאת, ולא כבר נאמר, ועשה את האחד חטאת וזה אחד עולה להשם. אה. איז מען דארף דאך נישט האבן אז עס שטייט פר שני דארף מען דאך נישט זאגן אז דא צוויי, ווייל שטייט דאך אין מפורש אין פסוק אז דא צוויי. אלא עס וואלט געווען א הוה אמינא יכול תהא נאכלת חטאת ללוויים, אז די לוויים זאלן עסן די חטאת, אפילו לוויים עסן קיינמאל נישט קיין חטאת, פיין, נעם ארויס די, אדער נעם ארויס די לוויים אדער נישט, יא, און זי איז דא א כהן און זייער ברוגז פארוואס מען לאזט די לוויים דא עסן א חטאת, יא, ס'באלאנגט פאר ענק, אשר קדשנו בקדושתו של אהרן וציוונו לאכול חטאת, אוודאי, exactly, איז דאס דארף מען דא א כהן אויפן טיש, פאר דעם איז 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 די מהרש"א אלע מוטשענען זיך מיט דעם, פארוואס עפעס דא, איז קען דא זיין אז הוראת שעה, ווייל דאס איז א מיוחד'יגע חטאת פאר לוויים, איז קען זיין די דא האבן די לוויים עס געגעסן, איז דא א גירסא וואס נעמט טאקע ארויס די לוויים. אבער על כל פנים די idea איז בדרך כלל די די חטאת פון א יחיד איז עסן די כהנים, די חטאת פון א ציבור איז עולה להשם, א חטאת א א חטאת הפנימי, יא אזוי ווי די חטאת פון יום כיפור, און בעצם אזוי ווי א פר דבר של ציבור, וואס דאס זענען חטאות וואס מען עסט נישט, די כהנים עסן נישט די חטאות, די חטאות איז שפריצט מען אינעווענדיג און מען פארברענט עס אינדערויסן פון די מחנה, דאס עסט קיינער נישט. פיין. איז וואלט געווען א הוה אמינא אז די חטאת, די חטאת פאר די לוויים, אז דאס איז א חטאת וואס איז נאכל. ניין, איז תלמוד לומר פר שני, שני לעולה, מה עולה אינו, מה עולה לא נאכלת, אף חטאת לא נאכלת. פיין. איז דאס שטייט פר שני, פר שני איז מ'איז מקיש די עולה צום חטאת, די חטאת צום עולה, אז די חטאת פון די לוויים און די מילואים האבן נישט געגעסן. כיוצא בו, אמר רבי יוסי, הבא משבי הגולה. דאס זענען די אידן וואס זענען ארויפגעקומען בית שני אין עזרא, די אידן וואס זענען צוריק געקומען הקריבו עולות לאלהי ישראל, זיי האבן געברענגט עולות, פרים שנים עשר, א גאנצע shopping list וואס זיי האבן דארט געברענגט קרבנות, און נאכדעם שטייט זיי האבן געברענגט 12 חטאות אויכעט, 12 פרים, 12 שעירים, און און נאך ninety six אילים, בקיצור א גאנצע shopping list פון קרבנות וואס זיי האבן געברענגט, שטייט די סיכום דארט איז הכל עולה, הכל עולה סלקא דעתך, שטייט בפירוש אין די פסוק אז זיי האבן געברענגט א חטאת. אפשר שחטאת עולה? א חטאת איז א עולה און צוויי אנדערע זאכן, מען שפריצט אנדערע פלעצער אין מזבח, זיי האבן אנדערע rules, אנדערע הלכות. אלא הכל כעולה, מה עולה לא נאכלת, אף חטאת לא נאכלת. אז די חטאת וואס די אידן זענען ארויפגעקומען אין בית שני, האט מען נישט געגעסן, ס'איז געווען א חטאת הציבור, און דאס האט מען נישט, דאס האט מען נישט געגעסן. so האבן מיר דא אזוי ווי די לוי, די לוויים ביי די מילואים, די די אירע, די אידן וואס זענען ארויפגעקומען אין בית שני, זייערע זייערע חטאת, דאס איז אלעס כעולה, אז ס'איז אינה נאכלת. okay. יעצט, וואס איז די מעשה? פארוואס האט מען נישט געגעסן די חטאת? דתניא רבי יהודה אומר, וואס איז די חטאת? על עבודת כוכבים מביאים. זיי האבן עס געברענגט אויף די חטא פון עבודה זרה. ווייל מען קוקט אריין אין די פסוק, איז דא אונז אריינקוקן אין עוז והדר דא די פסוק א', שטייט אזוי, הבא משבי בני הגולה, הקריבו עולת לאלהי ישראל פרים שנים עשר, על כל ישראל. דאס איז עולות פאר גאנץ כלל ישראל, אילים תשעים ושישה, ninety six אילים, כבשים שבעים ושבעה. און צפירי חטאת, די ציגעלעך, שנים עשר הכל עולה לה'. so מען זעט אז זיי האבן געברענגט פרים, און צפירים זענען ציגעלעך. און ווער ברענגט א פר ושעיר? פר ושעיר האט מען געזען נעכטן אין די משנה ברענגט מען פאר א פר העלם דבר פון עבודה זרה. ביי עבודה זרה של ציבור, אויב בית דין הגדול של ירושלים האט געמאכט א mistake בנוגע עבודה זרה, דעמאלטס נארמאל אויב זיי האבן געמאכט א mistake וועגן חלב אדער דם אדער וועגן שבת, ברענגט מען א פר, אדער איין פר, אדער 12 פרים אדער 13 פרים, ווען ס'איז א mistake וואס איז נוגע עבודה זרה, ברענגט מען א פר מיט א שעיר. דא האבן זיי געברענגט א פר מיט א שעיר. איז זאגט די גמרא, אויף וועלכע עבירה? אויף עבודה זרה. beautiful. זיי האבן עס געברענגט אויף עבודה זרה. וועלכע עבודה זרה? די עבודה זרה וואס מ'האט געבע וואס כלל ישראל איז נכשל געווארן הונדערט יאר פריער. יא. זיבעציג plus יאר פריער. זיבעציג יאר צוריק איז געווען די חורבן. נאך אביסל. איז אמר שמואל, וואס איז נישט געווען קיין העלם דבר. אה, זייער גוט. איז אמר שמואל, לאמיר לאמיר גיין, אמר רב יהודה אמר שמואל, על עבודת כוכבים שעשו בימי צדקיהו. יא, דאס איז פארן חורבן. so יעצט, דאס איז אונזער blueprint ווי אונז שטייען מיר דא. די אידן ביי בית שני ברענגן א קרבן פאר א פר העלם, א פר ושעיר העלם דבר, אויף א חטא פון עבודה זרה שעשו בימי צדקיהו. יעצט, ס'איז דא הונדערט problems מיט דעם, אבער דאס איז וואס די איינציגסטע וועג מ'קען מאכן sense דערמיט. ווי זעמיר אונז אנגע. און ביי די גמרא ברענגט עס ווייל מ'גייט דא פרעגן א קשיא, די קשיא איז נאכנישט אנגעקומען, אונז דארף מיר צוקומען צום ווארט. איז וואס די ווארט איז אזוי, בשלמא לרבי יהודה משכחת לה, וויפיל בהמות האט מען דארט געברענגט? 12 פרים און 12 שעירים. נו, איז לויט רבי יהודה איז beautiful. משכחת לה שנים עשר חטאות. כגון דחטאו שנים עשר שבטים און דמייסי שנים עשר שעירים. און by the way, ס'דארף אפילו נישט זיין אלע שבטים האבן געזינדיגט לויט רבי יהודה. ווייל אי נמי דחטאו שבעה שבטים ושאר הנך בגרירה. רבי יהודה האלט אז אפילו אויב זיבן שבטים האבן געזינדיגט איז וואס געשעהט איז די אנדערע פינף דארפן אויך ברענגען. איז אויב אזוי קען זיין לויט רבי יהודה beautiful בימי צדקיהו ווער האט געזינדיגט? אפילו א מיעוט, ס'גייט מיך נישט אן. אפילו נאר זיבן שבטים האבן געזינדיגט איז דעמאלטס שלעפט עס מיט כלל ישראל וועגן דעם מאכט sense אז מ'האט געברענגט א כפרה 12 פרים און 12 שעירים. און רבי שמעון נמי משכחת לה. פארוואס? כגון דחטאו אחד עשר שבטים, רבי שמעון האט מען געזען אין די משנה נעכטן, ער האלט, ער האלט נישט פון גרירה, ער האלט אז יעדער איינער וואס איז חוטא ער דארף ברענגען, אבער רבי שמעון האלט אז אז אייביג גם וגם, אז סיי בית דין ברענגט און סיי די ציבור ברענגט, איז אויב אזוי 11 שבטים האבן געזינדיגט לויט רבי שמעון איז דא 11, יא, 11 פרים 11 שעירים, אבער בית דין ברענגט אייביג אויך. איז דאס אז מ'האט דא געברענגט 12 קען זיין לויט רבי יהודה האבן זיבן שבטים געזינדיגט, אדער 12, איז דעמאלטס איז דא 12 ווייל יעדער איינער ברענגט ווייל לויט רבי יהודה ברענגט בית דין נישט קיין קרבן. לויט רבי שמעונ'ען וואס איז נישט דא גרירה האבן 11 שבטים געזינדיגט און די צוועלפטע בהמה איז פאר בית דין. אבער לויט ר' מאיר לר' מאיר דאמר בית דין מביאים ולא ציבור, שנים עשר היכי משכחת לה. לויט ר' מאיר וואס ר' מאיר האלט אז נאר בית דין ברענגט, איז דעמאלטס אויב כלל ישראל האט געזינדיגט פון עבודה זרה ברענגט בית דין אפ איין פר מיט איין שעיר, איז וואס עפעס ברענגען די אידן וואס זענען ארויפגעקומען לבית שני 12 פרים און 12 שעירים? וואס איז דאס? זאגט די גמרא, כגון דחטאו והדר חטאו והדר חטאו תריסר זימני. די גמרא וואס הייסט וואס? בית דין האט געמאכט mistakes 12 מאל איינס נאכן צווייטן. בית דין האט געמאכט א mistake מעג מעג משתחווה זיין שלא כדרכה. בית דין האט געמאכט נאכאמאל מעג מקטיר זיין שלא כדרכה. בית דין, בקיצור, פארלאז דיך. 12 בימי חזקיהו, בימי I'm sorry, צדקיהו, חלילה, נישט בימי חזקיהו. בימי צדקיהו האבן האט די בית דין הגדול של ירושלים 12 מאל געמאכט mistakes, לויט ר' מאיר. again, לויט רבי שמעון און לויט רבי יהודה דארף מען נישט צוקומען דערצו, אבער לויט ר' מאיר דארף מען איינזעצן אז ס'איז געווען 12 העלם דבר'ס. זאגט די גמרא, okay, זייער גוט, יעצט איז מיושב יעדער איינער, יעצט לאמיר זיך נעמען דערצו, ס'איז דאך דא דא נוח מיט זיבן גרייזן, ווי קען, וואס איז דא געשען? אונז שטייען מיר זיבעציג, מינימום זיבעציג יאר שפעטער, מער אפילו לכאורה, מינימום זיבעציג יאר שפעטער, איז problem number one איז, די אלע מענטשן וואס האבן געדארפט די כפרה זענען שוין טויט. problem number two איז, דאס איז הרב ענגל מעורר געווען. אז זיי נישט קיין שוגג, ווי איז דא געווען א שוגג? די עולם דארט האט געדינט עבודה זרה בשאט נפש, וואס איז מין שוגג איז דא געווען? נו, זאגט די גמרא, והא מאי, ערשטנס והא מאי אתי ליה, והא מאי אתי ליה הני דחטאי. so ס'איז געווען א פרט אין עבודה זרה. יא. זאגט די גמרא והא מאי אתי להו הני דחטאי, די מענטשן וואס האבן געזינדיגט זענען שוין טויט. און דאס גייט אונז אריינברענגען אין די סוגיא וואס מ'גייט זיין busy ביז די end פון די פרק, וואס איז בעצם די end פון די היינטיגע בלאט. און לאמיר פשוט געבן א שטיקעלע דאס. בדרך כלל ווען איינער איז מפריש א קרבן, איינער איז מפריש א קרבן עולה, ער איז געשטארבן, און די הלכה איז זיינע קינדער קענען ברענגען זיין עולה, און אזוי איז ביי אלע קרבנות, חוץ פון א חטאת, די הלכה איז איינער מפריש א חטאת, און מחיוב, לאמיר זאגן א איד האט מחלל שבת געווען, ער האט מפריש געווען א בהמה, א ציגעלע, נקבה, פאר זיין חטאת, יעצט איז ער געשטארבן, וואס איז די הלכה? מיתה, דאס מיינט מ מ you starve it to death. יא, איז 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 you starve it to death. אזוי איז די הלכה, ס'איז הלכה למשה מסיני אז אז דאס דאס באקומט א treatment וואס הייסט יומתו. יומתו מיינט אז ס'איז נישט סתם דו קענסט עס לאזן, ס'איז דא אמאל וואס א בהמה ווערט פסול וואס ירעה שיסתאב. ירעה שיסתאב יפול יפול בו מום און נאכדעם קען מען עס פארקויפן. דאס איז נישט דא. דאס איז ביי אנדערע קרבנות איז דא א פסול. דא איז דא א דין פון יומתו. יומתו מיינט אז מען starve ט עס. okay. דאס איז איינער וואס חטאת שמתו, לכאורה דא זאגט די גמרא דאס איז א חטאת שמתו בעליה. ווייל ווער איז בעליה דא? די אידן מימי צדקיהו זענען שוין טויט. איז אויב אזוי איז ווי קען מען דא ברענגען א קרבן? אמר רב פפא, ניין. כי גמירי, ווען האבן אונז די הלכה דמשה מסיני אז חטאת שמתו בעליה במיתה? הני מילי ביחיד אבל לא בציבור, לפי שאין מיתה בציבור. די דין פון מיתה גייט נישט אן בציבור. פיין, און יעצט גיימיר פראבירן צו establish ן די הלכה, אז די דין פון מיתה, וואס מיינט וואס מיינט מיתה? די דין אז א חטאת שמתו בעליה, דאס גייט נישט אן ביי א ציבור. מנא ליה לרב פפא, ווער האט דיך געזאגט? אילימא מדכתיב תחת אבותיך יהיו בניך, אז קינדער זאלן איבערנעמען זייער טאטע'ס פלאץ, און אונז גיימיר דרש'ענען אויף קרבנות, נעמען קינדער זייער טאטע'ס פלאץ, נו, אויב דו גייסט apply ען פאר א חטאת, איז גיי all the way, אי הכי אפילו ביחיד נמי, איז דעמאלטס תחת אבותיך יהיו בניך, איז דעמאלטס אפילו א יחיד אויך זאל זיין יא ברא כרעא דאבוה. אלא דאיכא דרב פפא משעיר דראש חודש. אז ס'איז דא א שעיר ראש חודש און ס'שטייט דארט אז ס'איז לחטאת להשם. די שעיר פון ראש חודש איז א קרבן חטאת הציבור. און ווי ברענגט מען די געלט? פון די פון די לשכה, יא פון די פון די מחצית השקל. דאמר רחמנא מייתי מתרומת הלשכה. נו, והא מייתי להו מישראל. והנך דפיישי היכי מייתי. טראכט אריין. די מגבית האט מען געמאכט ווען? ראש חודש ניסן, יא? באחד באדר משמין על השקלים. ראש חודש ניסן האט מען געמאכט די תרומת הלשכה. נו, אונז האלט מיר דא לג בעומר. וויפיל אידן זענען שוין געשטארבן פון ראש חודש ניסן? א געוואלד מיט אידן. Unfortunately. אבער אזוי איז די מציאות. די פראבלעם איז אז דא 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 חטאת שמתו בעליה. די מענטשן, ווער האט געצאלט פאר די חטאת? די ownership אין די חטאת איז דא פון כמה וכמה וכמה מענטשן וואס זענען שוין טויט, איז א חטאת שמתו בעליה. על כרחך מוז מען זאגן אז א ציבור איז א אנדערע entity. א ציבור איז נישט קיין entity פון א collection פון units. דאס איז בעצם וואס מען דארף דא מגדיר זיין. ס'איז דא אפאר units, individuals, וואס זיי שטעלן זיך צאם. און דאס מיינט אז אויב איינער איז געשטארבן איז א חטאת שמתו בעליה. אבער וואס די גמרא וויל דא אויפטון איז אז אין מיתה בציבור, ווייל מען וויל דא מגדיר זיין ציבור אנדערש. א ציבור איז נישט קיין collection פון individuals. א ציבור איז א entity פון א ציבור, און די entity שטארבט קיינמאל נישט, right? ווייל ווען שטארבט א ציבור? א ציבור, א ציבור קען נישט שטארבן. פיין, דו ווערסט מורא'דיג technical, ס'איז דא א שאלה, עיין וויקיפידיע שם שם, ס'איז דא א גרויסע שאלה וואס די פילאזאפן האבן געפרעגט, דו רעדסט פון טויזענטער יאר צוריק, די שאלה איז שוין, אין Athens איז געווען די שאלה, אין ancient Greece, איז די שאלה געווען אזוי, איך וויל נישט פארקריכן דא, אבער ס'איז דא, ס'איז געווען א שיף, ס'איז די די ship of עפעס, די boat of עפעס, איך געדענק נישט די נאמען, פון א שטאט אין Greece, וואס די שיף, איינער קען עס check ן אפשר, איז די שיף איז וואס איז געווען, מיסט נישט, די שיף איז געווען אזוי, מען האט replaced א plank, א plank פון די שיף. יא, פיין. יעצט, די שיף איז די זעלבע שיף? יא, האסט א שיף. האסט replaced דאס. איז דאס די זעלבע שיף ווי נעכטן? וואס זאגסטו? לכאורה. יא, פיין. מארגן האט מען replaced נאך א plank. און נאכדעם. יעצט, נישט דא קיין איין plank דא פריער, היינט וואס איז געווען דארט א יאר צוריק. איז עס די זעלבע שיף אדער נישט? איין רגע, איז דארף דאס פשוט מגדיר זיין א זאך, ווען טוישט זיך די, ווען טוישט זיך די מציאות? ביי די, איין מינוט, ביי די לעצטע זאך האט זיך עס געטוישט? איך פארשטיי נישט. דו האסט דא געהאט די גאנצע זאך איז געווען, האסטו געזאגט אז כאן נמצא כאן היה, דאס איז די שיף וואס איז דא געווען נעכטן. יעצט, אזוי ווי דו קענסט replace ן איין part, איז סך הכל געווען. איין זאך, דאס made it? פיין. ס'איז א ריזיגע שאלה פאר די זאך, ווייל דאס מגדיר זיין א זאך ווען, דאס איז בעצם איז דא אזא שאלה אין הלכות טומאה וטהרה אויך. די גמרא שבת האט ממש אזא שאלה וועגן טומאה וטהרה. יא, זיי פרעגן נאך מער. יא, קענסט האבן די שאלה ביי א קאר. האסט א קאר. יא, טראכט ביי א קאר. דו replace די door. איז די זעלבע קאר ווי נעכטן? so האסט replaced די door מיט די mirrors. דו replace ט יעדע זאך. אבער בעצם מ'קען אלעס replace ן אין א קאר. יעדע part אין א קאר איז replaceable. אפילו די transmission. קענסט, ווען דו, ווען דו מאכסט א נייע transmission, ס'איז נישט קיין נייע קאר. ס'איז די זעלבע קאר, זי מאכט א נייע transmission. יעצט איז דא אזא שאלה, וואס איז אויב דו האסט replaced יעדע piece פון די פון די קאר one by one איינס נאכן צווייטן, און דו ביסט געקומען יעדע מאל צו א מסקנא אז דאס איז נאך מיין קאר, אין די same time האסטו גענומען אלע אנדערע parts און האסט געמאכט א קאר פון אלע old parts, וועלכע איז די נייע וועלכע איז די אלטע? בקיצור דאס איז חישעריי פון דאס. anyway, איז ווי האלט מען דא? ווי איז דאס אריינגעקומען? וועגן איין ציבור מעשה. וועגן א ציבור איז א געוויסע entity וואס וואס די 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 ווען איין ציבור מיינט אז די מעשה מיינט אז די בהמה פון א פון א ציבור האט נישט די דין מיתה, אבער ס'איז בעצם ווייל טיפער פון דעם ווייל א ציבור בעצם שטארבט נישט. דאס איז וואס די גמרא וויל דא אויפטון. so זאגט די גמרא, וויאזוי ווייס איך עס פון א חטאת פון ראש חודש? ווייל זעסט דאך אז די עולם האט געגעבן די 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 מחצית השקל האבן די עולם געגעבן ראש חודש ניסן, אונז זעמיר יעצט שבועות, שבועות ברענגט מען א חטאת הציבור, נו, ווער געצאלט פאר די מענטשן וואס זענען שוין געשטארבן? על כרחך מוז מען זאגן אז אין ציבור מתים. דאס זאגט די גמרא אלא דאקתא רב פפא משעיר דראש חודש דאמר רחמנא מתה מתרומת הלשכה, אז מען ברענגט עס אין תרומת הלשכה והא מתו מישראל, עס זענען געשטארבן אידן, וואנעך די פייש און די אידן זענען איבערגעבליבן, היכי מייתי ווי זיי ברענגען זיי די קרבן, אלא שמע מינה חטאת שמתו בלא בציבור קריבה. זאג מיר מי דמי? שעיר ראש חודש דילמא לא מייתי מציבור. די גמרא טענה'ט אז ס'איז נישט ריכטיג, ווייל ווייל א שעיר פון ראש חודש, ס'מוז נישט זיין by design אז די מענטשן זאלן שטארבן, ס'קען זיין אז קיינער איז נישט געשטארבן, ס'מוז נישט זיין אז מ'איז געשטארבן. אבל הכא ודאי מייתי, פשט איז אזוי, ווען דו ברענגסט א קרבן, אונז קען מיר assume ען, בית דין מוז נישט וויסן אז מענטשן האבן געשטארבן. די ציבור האט געגעבן געלט, אונז קען מען נעמען געלט פון די ציבור, מענטשן זענען געשטארבן, איך ווייס נישט אז איינער איז געשטארבן, איך וויל נישט וויסן, איך מוז נישט וויסן. דו, דו גייסט לכתחילה מפריש זיין יעצט א קרבן פאר מענטשן וואס אונז אלע ווייסן מיר זענען אלע געשטארבן. ס'איז נישטא כפרה, ס'איז נישטא קיין כפרה פאר מענטשן וואס זענען געשטארבן. וואס איז די idea? פארוואס קען מען ברענגען א עולה און נישט א חטאת? ווייל א חטאת איז לכפרה. מען קען נישט ברענגען קיין כפרה פאר טויטע מענטשן, ס'ארבעט נישט. די טויטע מענטשן זענען שוין נישט אין די zone פון באקומען כפרות. It is what it is. יעצט, א ציבור, זאגט מען אז מען ברענגט עס פאר די ציבור. זאגט די גמרא, ווי אזוי ווייסטו פאר ראש חודש? זאגט די גמרא, ראש חודש מוז נישט זיין איינער געשטארבן. so מען ברענגט, מען ברענגט אונז איז assume ען קיינער, לאמיר זאגן קיינער נישט געשטארבן. ס'מוז נישט זיין אבער דא איז מען לכתחילה געגאנגען מפריש זיין א קרבן צו ברענגען א כפרה פאר מענטשן וואס זענען טויט. זאגט די גמרא, גיי מיר ברענגען א אנדערע ראיה אז דאס איז acceptable ביי א ציבור. אלא טעמא דרב פפא מהכא דכתיב ביי עגלה ערופה כפר לעמך ישראל אשר פדית ה', אז מען זאגט כפר לעמך ישראל אשר פדית ה', וואס דער אייבערשטער האט פודה געווען פון מצרים. ווען ברענגט מען א עגלה ערופה? נאך מען קומט אריין אין ארץ ישראל, נאך הונדערט יאר ווען קיינער נישט דא, נישט דא קיין איין איד וואס די אייבערשטער האט ארויסגענומען פון מצרים, און מיט דעם אלעם זעסטו ראיה כפרה זו שתכפר על יוצאי מצרים מדכתיב אשר פדית. איז אויב אזוי זעסטו אז מען קען דא retroactively מאכן א כפרה פאר אידן וואס זענען שוין געשטארבן ביז יציאת מצרים. יעצט פארשטייט זיך דאס איז נישט ביי יחיד, דאס איז ביי ציבור. זעט מען אז דא דא עפעס א עקסטערע דין אז אז א קרבן ציבור קען מכפר זיין אפילו אויף מענטשן וואס זענען געשטארבן און ממילא אין ציבור מתה. און וועגן דעם די אידן בבית שני האבן געקענט ברענגען אויף די זיידעס וואס זענען שוין געשטארבן. זאגט מי דמי התם כולהו ייתינן. די מענטשן ביי די עגלה ערופה ווען מען ברענגט עס איז מכפר אויף די דור פון אידן יעצט, כפר על עמך ישראל יעצט, און איינמאל, אגב ס'איז אזא קנין אגב, און איינמאל ס'איז שוין דא ס'איז מכפר אויף מענטשן וואס לעבן יעצט, איז כאפט מען א היטש אויך די אלע אידן וואס זענען שוין געשטארבן. איז מיגו דמכפר אחיים מכפר נמי אמתים, אלא הכא מי הוו חיים? דא ברענגסטו נאר אויף טויטע מענטשן. דאס איז unacceptable. זאגט די גמרא יא, by the way זאלסט וויסן אז ס'איז געווען דארט ביי בית שני, קוק אריין אין די פסוקים אין הכי נמי. ס'איז יא געווען דארט אידן וואס זענען געווען פון בית ראשון. דכתיב ורבים הכהנים והלוויים וראשי האבות האבן געדענקט די בית ראשון, זיי זענען נאך געווען די זקנים זיי האבן עס נאך געדענקט. זאגט די גמרא אבער ודילמא מיעוטין הוו ולא רבים. אפשר איז געווען נאר א minority ממילא דאס איז נישט גענוג, זאגט די גמרא ניין הא כתיב תרועת השמחה לקול בכי העם וקול נשמע עד למרחוק, זאגט די גמרא אז למעשה ס'שטייט דארט אז די יונגע חברה זענען געווען happy מיט בויט בית שני, די אלטע אידן זענען געווען sad ווייל בית שני איז געווען אזוי incomparable צו בית ראשון, איז די זקנים האבן געוויינט און די צעירים זיי זענען געווען happy, און ס'איז געווען אזא confusion פון די צוויי קולות, פון די קול הבכי מיט די קול השמחה, אז מ'האט נישט געקענט הערן איינער דעם צווייטן, ס'איז געווען ממש noise. און they cancel each other out. זאגט די גמרא זעהט מען אז עס איז געווען כאילו א majority פון ביידע. נישט א majority פון ביידע, אבער עס איז געווען א majority פון די זקנים. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא קען מען זיך אלע בארואיגן. איך ווייס נישט ציבור מייסד ציבור נישט מייסד. דא איז געווען גענוג מענטשן, פשט אזוי, וואס די גמרא טוט דא אויף איז, אז טאקע איין ציבור מייסד, אין א אופן ווי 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 ס'דא גענוג א גרויסע representation פון די מענטשן וואס לעבן, קען מען יא ברענגן אויף אויף די ציבור וואס איז שוין נישט דא, וועגן דעם ראש חודש, וועגן דעם עגלה ערופה, אז פיין, זייער גוט, איז ווי זעמיר יעצט? האמיר א נאך א קשיא. פיין, אבער ערשט לאמיר settle ען די קשיא. די קשיא איז געווען, וויאזוי האבן די אידן אין בית שני געברענגט א חטאת הציבור? וויאזוי האבן זיי געברענגט א פר העלם דבר של עבודה זרה אויף אידן וואס זענען געשטארבן הונדערט יאר צוריק? די תירוץ איז אז ס'איז געווען דא א ריזיגע עולם אידן וואס זענען נאך געווען דא פון דעמאלטס. זענען זייער אלטע אידן אבער זענען געווען דא. זאגט די גמרא והא מזידין הוו. ס'איז דאך א פר העלם דבר. ווי קומט דא אריין די אידן האבן געדינט עבודה זרה במזיד? זאגט די גמרא ביסט גערעכט. אבער הוראת שעה היתה. ס'איז געווען א הוראת שעה, יענע דעמאלטס האט מען געברענגט א הוראת שעה אפילו פאר מזיד, א א פר העלם דבר. הכא נמי מסתברא דלא תימא הכי אילים תשעים וששה כבשים שבעים ושבעה כנגד מי. מען ברענגט דארט אילים און כבשים אויף מאדנע numbers, וואסערע וואסערע מינע numbers איז דאס? ווער האט זיי מחייב געווען צו ברענגען אזעלכע numbers? אלא הוראת שעה היתה הכא נמי הוראת שעה היתה. פיין. איז. פאלט אוועק די גאנצע קשיא פארוואס איז געווען פורים און סעודה. יא, דו זאגסט אז השתא אויס איז לאורך אז הוראת שעה, איז קען מען שוין טוען אסאך זאכן מיט הוראת שעה, גערעכט לכאורה. תוספות זאגט וואס דו זאגסט, קוקט אראפ אונטן אין תוספות, הוראת שעה היתה, זאגט תוספות, והוא הדין, דעל כולהו מצי לתרוצי הכי. ביסט גערעכט, בעצם יעצט האשט דאס. און וואס איז די תירוץ? הוראת שעה. זאגט תוס', האסט אזא גוטע תירוץ, איז יעצט retroactively קענסטו שוין דער. אבער יעצט האט מען דאך אנטדעקט א נייע סוגיא, און דאס איז די סוגיא פון חטאת הציבור מתה. און די סוגיא, גיימיר יעצט אריינגיין גופא אין דעם סוגיא, איז א נגיעה פון אונז. פארוואס איז נגיעה? ווייל אונז האמיר אזא שאלה, ס'איז דא א פר העלם דבר של ציבור. יעצט. די ציבור איז געשטארבן, איז די ציבור קען נישט שטארבן, מענטשן פון די ציבור זענען געשטארבן, אדער דיינים פון די בית דין זענען געשטארבן, קען מען ברענגן א פר העלם דבר אדער נישט? איז דאס ties in beautifully מיט אונזער סוגיא ווייטער. תנו רבנן, מת אחד מן הציבור חייבין, אחד מבית דין פטורים, אויב איינער פון די ציבור איז געשטארבן, איז דעמאלטס ברענגט מען ווייטער א פר העלם דבר, אבער אויב איינער פון די דיינים זענען געשטארבן איז פטורים ברענגט מען שוין נישט א פר העלם דבר, מאן תנא, ווי וועם גייט עס? again אונז האמיר דריי תנאים, איינער האלט, רבי מאיר, אז בית דין ברענגט די פר העלם דבר של ציבור, רבי יהודה האלט, די שבטים ברענגן individually די פר העלם דבר של ציבור, רבי שמעון האלט גם וגם, איז ווער איז דער וואס האלט די די אינטערסאנט די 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 חילוק צווישן מת אחד מן הציבור אדער מת אחד מן הדיינים? נו, אמר רב חסדא, אמר רבי זירא, אמר רבי ירמי', אמר רב, ר' מאיר היא. דאמר בית דין מביאין ולא ציבור. זייער פשוט. לויט ר' מאיר וואס זאגט אז בית דין ברענגט איז מת אחד מן הציבור איז חייבין דא קום כולהו בית דין, ווייל בית דין לעבט נאך, און בית דין איז דער וואס ברענגט. אבער אויב מת אחד מבית דין איז דעמאלטס פטורים דארף דער חטאת שמת אחד מן השותפין. משום הכי פטורים. אז דא דא א חטאת וואס מתו בעליה, דאס איז נישט קיין ציבור. בית דין איז זיכער נישט קיין ציבור. בית דין איז וויפיל מענטשן? seventy one people. איז דאס איז נישט קיין ציבור, דאס איז שותפים. דאס איז א פריוואטע חטאת, א חטאת שמתו בעליה איז איז ימות. איז beautiful, דאס איז שיטת ר' מאיר. און די גמרא גייט זיין זייער disturbed. די גמרא וויל עס איינזעצן אויך, זאל מען זען. די גמרא מסכים לרבי יוסי. ונוקמה כרבי שמעון. און די קשיא פון ונוקמה כרבי שמעון גייט אונז נעמען ביז די end פון די פרק. דו זאגסט אז די הלכה אז אויב איינער פון די דיינים זענען געשטארבן ימות, אויב איינער פון די ציבור איז געשטארבן נישט, איז ר' מאיר, וואס ר' מאיר האלט אז די ציבור, אז אז די בית דין ברענגט איז אזוי, גמרות קען אויך שטימען ווי ר' שמעון פארוואס? דאמר בית דין עם הציבור, אז אז ס'איז דא דרייצן, ווייל בית דין ברענגט אייביג מיט די ציבור. נו, איז אויב אזוי קענסטו זאגן אזוי, מת אחד מן הציבור חייבין, דאין ציבור מתים. אזוי ווי ביי ריש, ווייל ס'איז נישט דא קיין, נישט דא די דין מתים ביי ציבור, און בעצם א ציבור שטארבט נישט, נישט א ציבור שטארבט, און וועגן דעם נישט די בהמה פון א ציבור שטארבט, נישט דא די דין, אונז האמיר געזען אז א חטאת שמתו בעליה ביי א ציבור, ביי א שעיר פון ראש חודש, און ביי, איז וואס די הלכה? אז א ציבור, א ציבור, על כל פנים ווען א גרויסע חלק פון די ציבור לעבט, איז נישט דא קיין מיתה ביי ציבור. איז אויב אזוי קענסטו איינזעצן ווי רבי שמעון beautifully, ווייל די ווייל די בהמה פון די ציבור איז א חטאת הציבור, און ממילא אפילו אחד מן הציבור מת גייט קיינעם נישט אן, אבער די חטאת פון בית דין איז א חטאת פאר פאר יחידים, פאר שותפים, און אויב אזוי איז פארוואס מוזטו איינזעצן ווי רבי מאיר, ונוקמה כרבי שמעון דא בית דין בציבור, איז אויב אזוי מת אחד מן הציבור חיוב ודאי ציבור מתים, איז אחד מבית דין פטורים כדאמרינן חטאת שותפים היא. אמר ליה אביי שמיני ליה לרבי שמעון דאמר חטאת שותפים אינה מתה. פלא עצום. רבי שמעון האלט אז אפילו חטאת פון א יחיד איז אויכעט נישט מת, יעצט נישט יחיד יחיד, אבער שותפים, ס'איז אזא מין פשרה אינמיטן, אז א חטאת השותפים איז נישט מתה. פארוואס? דתניא, פר ושור של יום הכיפורים. וואס איז דער פר ושעיר? דער פר ושעיר ברענגט מען פאר די כהנים. יא, איינע פון די פון די קרבנות וואס די כהן גדול ברענגט איז פאר די כהנים. יא, סאו ס'איז דא, די שעיר לעזאזל איז פאר גאנץ כלל ישראל, יא, די שעיר לעזאזל איז מכפר פאר כלל ישראל, און די פר איז פאר אחיו בני הכהנים. די, איך מיין ס'איז געקומען, ווער? איך מיין ס'איז געקומען פון די כהן גדול. איך ווייס ס'קען זיין ס'איז מחלוקת איהם, איך געדענק שוין נישט. anyway, אבער דאס איז, דאס איז נישט קיין חטאת הציבור, right? ווייל ס'איז נאר פאר איין משפחה, פאר כהנים. איז דאס איז לכאורה א חטאת השותפים. וואס איז די הלכה מיט די חטאת השותפים? so דאס איז א חטאת השותפים שנתכפרו בעליה. איינע פון די הלכות למשה מסיני אז ביי א יחיד איז נישט נאר א יחיד שמתו בעליה, א יחיד שנתכפרו בעליה מיט א אנדערע בהמה. דאס מיינט אז לאמיר זאגן דו האסט מפריש געווען א א א עולה א א עולה אדער whatever ס'איז א א פסח און דו האסט האסט עס פארלוירן האסט געברענגט א אנדערע און יעצט טרעפסטו ווייטער דעם פסח, וואס איז די הלכה? ברענגט מען עס אלס א שלמים. איז איז דא וואס די מעשה? א חטאת נישט, א חטאת איז ימות. איז דא איז וואס די מעשה די פר ושור של יום הכיפורים שאבדו. והפריש אחרים תחתיהם, און מ'האט געברענגט די אנדערע. יעצט מוצאי יום כיפור האט מען עס געטראפן, יומתו כולם, דברי רבי יהודה, דברי רבי יהודה פארוואס? ווייל ס'איז א חטאת שנתכפרו בעליה הלכה למשה מסיני יומתו. רבי אליעזר ורבי שמעון אומרים, יראו. ס'איז נישט ימות, ס'איז יראו. יראו עד שיסתאב ויפול ד מ יא. פארוואס? לפי שאין חטאת ציבור מתה. אז ער apply ט די קאנצעפט פון אין חטאת ציבור מתה אפילו פאר חטאת השותפים. און דא איז אפילו דאס איז נישט קיין ציבור, דאס איז א חטאת השותפים, איז אונז apply ען די קאנצעפט פון אין חטאת ציבור מתה אפילו פאר שותפים אויך. אזוי ווי זאגט די גמרא, דו האסט מיך געפרעגט פארוואס דאס קען נישט זיין רבי שמעון, פארוואס דער פר העלם דבר של ציבור קען נישט זיין רבי שמעון, און די סיבה פארוואס איינער פון די דיינים גייען שטארבן גייט מען עס גייט מען גייט מען עס אוועקווארפן, און דו ביסט ברוגז מען האט עס איינגעזעצט ווי ר' מאיר זאגט קען זיין ווי ר' שמעון, זאג איך ווייל ר' שמעון האלט אז אפילו חטאת השותפים איז אויך יראו ס'איז נישט יומתו, און היות די ברייתא זאגט יומתו קען עס נישט זיין ווי ר' שמעון. אמר ליה רב יוסף בארואיג דיך, כהנים קאמרת? שאני כהנים נקרא קהל, דכתיב על הכהנים ועל כל עם וכל עם הקהל יכפר, די כהנים זענען א קהל, זיי זענען א ציבור, די כהנים זענען נישט קיין שותפים, זיי זענען א ציבור, און וועגן דעם איז דא די קאנצעפט פון אין חטאת ציבור מתה, אבער א בית דין, בית דין גייט קיינער נישט זאגן איז א ציבור, איז א שותפים, און אויב אזוי בית דין איז כולי עלמא מודה האט די דין פון א יחיד, איז אז אז האט א דין פון א יחיד, און אויב אזוי עס קען יא גיין ווי רבי שמעון, די ברייתא וואס זאגט אז אויב מת אחד מן הכהנים, מת אחד מן הבית דין, איז ימות, קען גיין אפילו לויט רבי שמעון וואס זאגט אז ביי יום כיפור איז איז יראו, פארוואס? ווייל יום כיפור די כהנים הייסן א קהל, בית דין הייסן נישט קיין קהל. זאגט די גמרא אזוי, נייע מעשה, זאגסט מיך יעצט אז כהנים זענען א קהל, נו, איז אויב אזוי פארוואס ברענגט מען נישט נאך א נאך א, אונז ווייסן מיר ס'איז דא 12 פרים ביי פר העלם דבר, דא מ'דארף ברענגען א דרייצענטע, לויט דיך אז כהנים זענען א קהל אלא מעתה נעשה פר בהוראה, וכי תימא הכי נמי אז די כהנים ברענגען טאקע א פר בהוראה, שבט לוי ברענגט א פר בהוראה, איז טפי לשבטים. עס האבן דרייצן. אונז האבן געזען אז לויט רבי יהודה איז דא וויפיל פרים? 12. לויט רבי שמעון איז דא דרייצן ווייל ס'איז דא איינס פון די בית דין. וואלט געדארפט זיין פערצן וואלט געדארפט זיין דרייצן. ווייל לייגסט צו נאך איינע. אלא אמר רבי אחא ברבי יעקב, forget it. שבטו של לוי לא איקרי קהל. איז דארף מען backstep ן דאס. פארוואס דכתיב הנני מבחין בין זכרון לזכר לכל העמים. כל שיש לו אחוזה איקרי קהל וכל שאין לו אחוזה לא איקרי קהל. זיי זענען נישט קיין קהל. איין מינוט, אויב זיי זענען נישט קיין קהל, וואס גייען מיר יעצט טון? אויב זענען נישט קיין קהל, זענען זיי שותפים. גייען מיר האבן problems דא. so, אבער too bad, מען מוז אפפאלן דערפון. און אויב, איין מינוט, און אויב מען גייט אפפאלן פון דעם און מען גייט זאגן אז זיי זענען שותפים, גייען מיר אונז פארשטיין פארוואס מען מוז יא איינזעצן ווי ווי ר' מאיר און נישט ווי ר' שמעון, יא? פארוואס מוז מען איינזעצן ווי ר' מאיר און נישט ווי ר' שמעון? ווייל לויט ר' שמעון וואס האלט אז אויב אונז גיימער מודה זיין אז כהנים זענען נישט קיין קהל, און כהנים זענען שותפים, און אפילו אויך איז זאגט ר' שמעון אז יראו, איז דעמאלטס וועט ער נישט קענען האלטן ביי די בית דין, אז דעמאלטס וואלט ער געדארפט האלטן ביי די בית דין אויך יראו, וועגן דעם מוז זיין ווי ר' מאיר. okay, יעצט לאמיר אריין zoom ען אין דעם צו כהנים, יעצט האבן מיר דא א כהן אויפן טיש, צו איז ער א, וואס? אז וואס? כהנים גם כן נקראו ווי די לכהנים, יא יא יא. כהנים ווען בכלל שבט לוי. אוודאי. איז יעצט אזוי. איז וואס ווי ווי גיימיר יעצט שטיין? איז יעצט לאמיר זען, כהנים זענען א קהל אדער נישט? לווים, שבט לוי, איז א קהל אדער נישט? יא, זאגט די גמרא, אויב וועסטו זאגן אז נישט עיקר קהל, איז ווי האסטו 12? אם כן חסר לי י"ב שבטים, האסט נישט שבט לוי. אמר אביי, וואס הייסט basics? אפרים ומנשה קרויין משום יהלי. אמר רבא ניין דאס איז נישט גוט, פארוואס? והכתיב על שם אחיהם יקראו בנחלתם, לנחלה הקשיבו לו לדבר אחר. אז דאס אז אפרים און מנשה זענען א שבט, און זיי זענען באזונדער, דאס איז נאר פאר חלוקת הארץ. לעולם שבטים איז דא וויפיל? 12. ווער זענען די 12? ראובן שמעון לוי יהודה. אזוי ווי זאב און חושן, דאס זענען די בני יעקב, זיי זענען די שבטים. בנוגע נחלות, פיין, דארט איז דא איין פלאץ ווי דארט איז אפרים ומנשה א שבט, אבער בנוגע פר העלם דבר, בנוגע פר העלם דבר זענען זיי לכאורה יא א קהל. און דו האסט מיר יעצט געזאגט אז בנוגע פר העלם דבר זענען זיי נישט קיין קהל. בקיצור, so, so וואס גייען מיר, ווי, ווי, איין מינוט, so ווי גייען מיר דא, לאמיר, איין מינוט, לאמיר פשוט זיך מטפל זיין מיט די גמרא א מינוט, זאגט די גמרא אז אפרים און מנשה זענען נישט קיין שבט, והא חלוקים בדגלים? ביי די ביי די דגלים זעסטו זיי האבן יא געהאט א דגל און נישט און נישט זיי האבן געהאט א דגל פאר זיך נישט נאר די בנוגע די חלק אין ארץ ישראל, זאגט די גמרא ניין כנחלתן כך חנייתן, אה דאס איז די גמרא כנחלתן כך חנייתן. דלך לכבוד לדגלים. זאג מיר וועלכע ליגע מנשיאים, ביי די נשיאים איז אויך די לך לכבוד לנשיאים, דתניא שלמה עשה ז' ימי חנוכה, פארוואס שלמה המלך געמאכט זיבן, איז אויב אזוי מה ראה משה לעשות שנים עשר ימי חנוכה, די חנוכת הבית יא אנהייב ניסן דארט, האט ער געמאכט 12 טעג, די לך לכבוד לנשיאים. פיין. איז לאמיר פשוט פארשטיין ווי אונז שטיי מיר יעצט. לכאורה ווי די גמרא יעצט געבליבן איז אז שבט לוי איז יא א קהל, דאס איז אביסל confusing, ס'גייט אויסקומען אזוי, שבט לוי איז יא א קהל, בנוגע פר העלם דבר. וואס? ער איז א קהל, לאמיר גיין שטאט דא, לאמיר לאמיר חשבונ'ען צוזאמען א מינוט. שבט לוי איז א קהל און אויב אזוי די 12 פון די פר העלם דבר איז נישט אפרים און מנשה, ס'איז ראובן שמעון לוי יהודה יששכר יוסף און בנימין, יא? דאס איז שבט לוי איז א קהל, אויב שבט לוי איז א קהל איז וועגן דעם קען מען זאגן ביי די ברייתא דארט וואס רבי שמעון זאגט אז די פר איז ירי ביי יום כיפור ווייל ס'איז א ציבור. אויב אזוי קען מען טאקע איינזעצן די ברייתא יא ווי רבי שמעון. אזוי וואלט אויסגעקומען לפי ווי איך חשבון יעצט, קען זיין איך מאך א mistake, אבער אזוי קומט מיך אויס יעצט. פיין, beautiful. מאי הוה עלה? למעשה למעשה. וואס די וואס האלט רבי שמעון וועגן דעם נושא? וועגן די החטאת השותפים. דתניא רבי שמעון אומר, חמש חטאות מתות, דא הלכה למשה מסיני אז פינף חטאות האבן א דין אז יומתו. ולד חטאת, א חטאת איז אייביג א נקבה, כמעט אייביג. איז וואס איז אויב מ'האט מפריש געווען א חטאת, איינער מחלל שבת געווען מפריש געווען א חטאת. נאכדעם דעם חטאת האט געהאט א baby. וואס איז די הלכה מיט די baby? ימות. תמורת חטאת, א תמורה מיינט אז איינער נעמט א בהמה וואס איז וואס איז א קרבן, און ער נעמט א אנדערע בהמה וואס איז נישט קיין קרבן, און ער זאגט אז דער קרבן זאל זיין אנשטאט צו יענע בהמה. דערנאך איז עס ביידע בלייבן, היא תמורתו היא קודש, דאס הייסט תמורה. אז איינער טוט די joke מיט א חטאת, איז שטארב, איז הרג'ט מען די תמורה. וחטאת שמתו בעליה האבן מיר שוין געזען, וחטאת שנתכפרו בעליה האבן מיר שוין געזען, וחטאת שעברה שנתה, אז די יאר איז אריבער, דעמאלטס ווערט עס פסול, ס'ווערט void, איז דעמאלטס איז יומתו. די פינף זענען מתות. יעצט, קען מען אריינשטופן דא אין דעם ליסט א חטאת השותפים? יא צו ניין? גיימיר זען. איז אזוי. אי אתה יכול לומר ולד חטאת בציבור. so ווען אונז, וואס רעדן מיר אונז דא? אונז רעדן דא פון די, פון די, וואס גייט רבי שמעון האלטן ביי די, ביי די, ביי די, ביי די פר העלם דבר, ביי די פר העלם דבר של ציבור ווען די בית דין איז געשטארבן. יא דאס איז אונזער שאלה. איז אזוי. אי אתה יכול לומר ולד חטאת ציבור בציבור שאין ציבור מפרישין נקבה. א ציבור ברענגט אייביג א זכר. און וועגן דעם, די, אונז גיימיר אדורך די פינף חטאות וואס זענען מסית, איינס איז נישט applicable ביי די ציבור. פיין. אי אתה יכול לומר תמירת חטאת בציבור איש אין תמירה בציבור. ביי ציבור איז נישט דא, די ציבור קען נישט טון אן עבירה, תמירה איז אן עבירה, נישט דא, די ציבור קען נישט טון, די, נישט דא קיין איינער וואס קען חוטא זיין פאר די ציבור און מאכן א תמירה. אי אתה יכול לומר חטאת שמתו בעליה בציבור, אזוי ווי מ'האט שוין געזען שאין בציבור מתים. נו, איז וועלכע צוויי קען יא זיין? שנתכפרו בעליה ושעברה שנתה. איז דאס איז לא שמענו. אונז ווייסן מיר נישט וואס די הלכה איז ביי א ציבור ווען די צוויי זאכן געשען. וואס געשעט ביי א חטאת הציבור וואס עברה שנתה אדער איז נתכפרה באחרת? וואס געשעט מיט דעם? אונז ווייסן מיר נישט. ס'איז נישט אין הלכה למשה נישט אין די book. יכול ימותו, אפשר טאקע זאל מען זאגן ימותו. אמרת ימות סתם נאמען מפורש. אונז האמיר דא פינף זאכן אויף די ליסט. צוויי פון זיי ווייס איך נישט, דריי פון זיי ווייס איך אז ס'איז נישט נוגע ביי א ציבור. נו, איז ימות סתם נאמען מפורש. מה מצינו בוולד חטאת ותמירת חטאת שמתו בעליה. ביחיד דברים אמירים ולא בציבור, איז אף שנתכפרו בעליה ושעברה שנתה, זאל מען זאגן אז ביחיד דברים אמירים ולא בציבור. זאגט די גמרא, טו מיר א טובה, וכי דנין נפשא מי אפשר? די גמרא, שכוח, די דריי קען בעצם נישט זיין, איז וועגן, איז נישט פשט אז די הלכה למשה מסיני זאגט אז די ליסט פון די פינף חטאות זענען מסית איז נאר ביחיד און נישט בציבור, ניין, נאר דריי זאכן אויף די ליסט קען בעצם נישט געשען ביי א ציבור, אבער די אנדערע צוויי וואס יא, אין דנין נפשא מי אפשר, דאס קען יא דאס קען נישט, זאגט די גמרא ניין, רבי שמעון בחד מקום גמור, רבי שמעון האט געהאט א מסורה אז די הלכה למשה מסיני איז אז בחדא מחתא מחתינהו, אלע פינף apply ען די זעלבע, און אויב אזוי היות דריי פון זיי איז דווקא נאר ביי א ציבור, און די אנדערע צוויי איז סתום, איז איל מיט סתום און א מפורש, אלע פינף האבן די זעלבע זאך אז דאס גייט נאר אן ביי א ציבור און נישט ביי א, I'm sorry, דאס גייט נאר אן ביי יחיד און נישט ביי א ציבור, און וועגן דעם מחתא שנתכפרו בעליה. מיט א אנדערע בהמה גייט די הלכה זיין אז אויב ס'איז א ציבור גייט מען נישט זאגן מעשה און פיניטא. הדרן עלך, הורי בעזדן.